بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد. آمين، آمين. أيوة. السلام عليكم. Амин, амин, амин. محمد رسول الله. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бошка цига чу хьона. Енаш цига чу, хьадис ду, енаш. Цига. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Имам гуш хьалха ца даьлча миша. Имам гуш хилча, маъмум гуш хилча. Муса, нанар да, давай, айс халци. Нах бан бан Аллах. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. Рамзан. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. أستغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. وسلم على الأنبياء والأولياء والمرسلين وآله وصحبه كل وسائر الصالحين رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Юнус. Ай, Юнус. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла шийга я вай бусалба дешаш губал дага а яха, он михе мел он гонахьа дӀа а этта. لا إله إلا الله оалаш яьккхача Даьла деза йоккхача цӀерах даьнна мел, пайхамара, пайхамара дезала йиккхача салават даьнна мел, шахӀадат доаладара, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлера гешт деха, яьча Ӏамала, Ӏибадата Дала вӀаштӀехьа мел, عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна, хьалха Дала элча ваь вайтача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле гуча а тоайой цун вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна. Даьла элчан вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна карагӀолла укх вай бусалба йишийна губалан делла вай. Укхун даьна-нанна, вежарна, йижарна, агӀар цӀен ахлон делла вай. Ер тӀаювдаш кашаме ахлош делла вай. Царна тӀера сагӀа вай даьшта, вай ноаношта делла вай. Оаш балара тӀара оаха беллараш, Везан Даьла, из мел укх губалига царга кхоачашбе, бале бале, бале ба, Ӏазапийча бале, Ӏазапа ба. Балийча, Ӏазапийча беце дарже лакхбаьхе мулке совгӀа. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаза беркат, Къуръан, иман шоайла болаш губалга царга тхога кхоаче, царна тӀа низ вошал даьр. Иза шин пел чакхдаьккха кӀорда йоах мел лакхе деш. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Гаргара нах, йовзар, везар, даь-вежарий, вайга дукха мегар нах. Эггара дукха, паьсса агӀар ца. Нийса хӀанз, болаш, вагӀаш, болаш, болаш. Дика саг яр. ЦӀаккха бахьа, сел дукха со чу ухаш. Хьавола хьасеваьнна, чай мала хьаваьнна. Иштта. Губала цу наха яр, укхун дика ханца кхалиш ваьш, укхун дика саг яр, гӀулакхаца яр, лелаен яр, чубаха нах дезаш яр. ТӀаккха Хьасани сой цхьан хана ду. Аз укх йоккха йолаш я, даиман сона насел де ваьш, хьамагӀал де ваьш, из ду чӀоагӀа де ваьш. Эздел мо гӀулакхаца саг яр. ХӀусамдай чубаьхьар, хьаьший баьхкача, чӀоагӀа Ӏаламат дар, чӀоагӀа де ваьш. ХӀаргдехе де ваьш, чӀоагӀа дика саг яр. Дистал, мама, дистал. Дика йолаш, маха долаш, Бусалба дин чу, иман, ислам чу йолаш, бусалба нах дукха безаш, камаьрша йолаш, чугӀерташ хьаьший да. ВаллахӀи, цӀаккха сага халхетаргья, юхь елла йолаш, масала, ӀатаӀа йолаш. БиллахӀи, иштта хинна саг я. Укхун беза ва, тӀаккха мешар укхун дика хьажар укхун, Даьла раьза царна хилва. Дала лаша волда шийх, Дала гешт волда, Дала. ЧӀоагӀа камаьрша саг яр, чӀоагӀа хьаьша везаш саг яр. Бусалба нах дукха безаш саг яр, хьаж къоабалдеш бола нах, е чакх саг чӀоагӀа дукха безаш саг яр шоана. Даьла пайхамара устагӀа раьза, укх хьаман вийча Дала зерат къоабал долда. ГалахӀ шера со къиношта Ӏелас вала яьлча, дика саг яр. МоллагӀчо укхун хьадаь бакъ тешал да шоана. Дала ялсмале охло йолда. Дала къоабал зерат, хьаман вийча. Саг вийта из. Аллах из. Дала хьамел хилла саг валлийна ва-кх. Дала хьамел хилла. Нана ший берага хьожаргьяц из, укхунга хьежаш да. Укхо фуннагӀа аьлча, моллагӀа аьлча, гела-гела, хьаьста-хьаьста, цӀенъе, вувчае, цу дикаш хӀама де, из хӀама де дика укхун из. Амин, амин. Ший лелаеш тӀа, ший лелае Дала саг кхоллалда. Ший наьнага чӀоагӀа дика хьежа яр ер. Ийрча дийнахьа кхелхар укх нана, 72-м году. Со 13 ди чу даьнна вар, Хьасан цу дийнахьа арме венав. Кхо даь-воша таьзет леладеш, иштта моттиг хилар. Даьла, Даьла, аша устаз яц, Дала къоабал зерат долда, Даьла дахал вай мел йолда. Кхаь ден кхаь ву зерг юртара хьаяь еза. Юртара ваш хьалвоал, хьаьший, бутун Даьла лаьа бут ба вай. Бахьа дина юкъаш баккхой. إلا الله. لا إله إلا الله. فاتحة. وسلم.